«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Бесплатный. Түләүһеҙ. Бесплатный проезд. Түләүһеҙ йөрөү. Бесплатный проезд. Түләүһеҙ йөрөү. В некоторых автобусах Уфы вводится бесплатный проезд для ветеранов. Өфөлә ҡайһы бер автобустарҙа ветерандар өсөн түләүһеҙ йөрөү индерелә. В некоторых автобусах Уфы вводится бесплатный проезд для ветеранов. Өфөлә ҡайһы бер автобустарҙа ветерандар өсөн түләүһеҙ йөрөү индерелә. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».